Mon Dieu, avec des affiches sur les portes des granges. C'est donc d'accord avec Balada, à lui dimanche, qui danse sous des cordiaux au bon temps de la place. Non, c'est pas ça. Tantôt, on vote à la mairie. Les grands mots qui flûtent sur le dos du vent qui passe. Intérêt, dévouement, république, patrie. C'est le peuple souverain qui lit les affiches et les relit. Les vaches, les moutons, les oies, les dindons s'en vont au champ ni plus ni moins que tous les autres jours, en fiantant de loin en loin le long des affiches du bourg. Les électeurs s'en vont aux urnes en se rengorgeant. En route, allons voter, crève un Dieu les bonnes gens. C'est nous que je tenons à cette heure les massins de la charrue. J'allons la faire aller à Dia ou ben à U. Pas d'abstention, c'est votre idée qui vous appelle. Profitez de ce que j'en le suffrage universel. Les vaches, les moutons, les oies, les dindons. Pâture dans les chaumes d'orge, à belles boulets tranquilles, sans se mensonger qu'ils sont privés de leurs droits civils. Il y a Monsieur Chose et puis il y a Monsieur Machin comme candidat. Les électeurs n'ont pas les mêmes paires de lunettes. Et moi, je voterai pour ce type-là. Oh ben, moi, j'y voterai pas, c'est une foutue crapule. C'est un gars qui est honnête. C'est un partageur, c'est un cocu, c'est pas vrai. On dit qu'il fait élever son gosse chez les curés. C'est un blanc, c'est un rouge, qui disent les électeurs. Les aveugles se chamaillent à propos des couleurs. Les vaches, les moutons, les oies, les dindons foutent un peuple gardeux et non Paul ou non Pierre, qui soit noir comme une taupe ou rouquin comme carotte. Ils bêlent, ils brument, ils gloussent tout comme les gens qui votent. Mais ils savent pas ce que c'est que gueuler vivement sur le maire. C'est un tel qui est élu, les électeurs vont boire. D'aucuns comme à la noce et d'autres comme à l'enterrement. Et le soir, le peuple souverain s'en retourne en brandillant. Il y a du vent. Il y a du vent qui fait tomber les poires. Les vaches, les moutons, les oies, les dindons prennent soulier d'herbe et de grains tous les jours de la semaine et ils se mettent pas à choir parce qu'ils ont la panse pleine. Les élections sont terminées. Comme qui dirait que voilà les couvres y fêtent et qu'on attend moisson. Faut que les électeurs portent écus blancs et jaunés aux percepteurs de leur canton. Les petits ruisseaux vont se perdre dans le grand fleuve du budget. Tout ce que les malins pêchent, tout ce que naviguent les gros. Les électeurs font leur corvée, cassent des cailloux sur la route, tout ce que leurs représentants passent en carrosse, avec des chevaux, qui se font un plaisir les sales rosses de semer des crottes à mesure que le peuple souverain balaye. Les vaches, les moutons, les oies, les dindons cessent d'épouiller de leurs œufs, de leur laine, de leur lait, aussi bien que s'ils avaient pris part aux élections. Boum, là la guerre. Là les tambours qui cognent la charge. Portant drapeaux, les électeurs avec leurs gants vont terpiller les champs de blé où ils ne moissonneront pas. Feu qu'on leur dit. Et ils font feu. En avant, marche. Et tant qu'ils peuvent aller, ils marchent. Ils marchent, ils marchent. Les gros canons dégueulent ce qu'on leur pousse dans le pansier. Les balles tombent comme des pernes quand le vent secoue les perniers. Les morts s'entassent. Les sous-œufs s'encoulent comme du vin quand 3-4 pognes solides serrent la vis au persoir. Là du pâté. Là du pâté de peuple souverain. Les vaches, les moutons, les oies, les dindons. Pour le compte, aux fermiers se laissent curver la pio. Tout bonnement, mon Dieu, sans tambour ni drapeau. Et puis voilà. Pourtant, les bêtes se laissent pas faire des fois. Des coultoriaux encornent le seigneur de l'abattoir. Mais les pauvres électeurs sont pas des bêtes comme d'autres. Quand le temps est à l'orage et le vent à la révolte, ils votent. Et oui. Et puis, il y aura les petits nouveaux petits concurrents. Je vous fais des fausses.